Welcome to Rome Fiumicino Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until the passenger seatbelt sign has been switched off. We wish you have a nice day in Italy. Thank you and goodbye. Szanowni Państwo, wylądowaliśmy na lotnisku Rome Fiumicino. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach i nie odpinanie pasów bezpieczeństwa do momentu wyłączenia sygnalizacji zakończ pasy. Życzymy Państwu miłego pobytu we Włoszech. Dziękujemy i do widzenia.